ย ชาติไทยเรานั้นนับเป็นชาติที่มีความเป็นมาเก่าแก่ยาวนาน เรามีภาษา วัฒนธรรม และมีสิ่งต่างๆ ที่เป็นเอกลักษณ์ ให้เราได้ภาคภูมิใจในความเป็นคนไทย เราควรเห็นคุณค่า และมีความรักชาติ หวงแหนแผ่นดิน อันเป็นมรดกของบรรพชน ร่วมภาคภูมิใจในความเป็นไทย โดยสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์ เนี่ยปี้ ป้าจันข้างบ้านนะ อยู่ดีๆ เข้าโฮงยา ฮ้อง 1669 ไปปู๊นละ โอ้ เปิ้นเป๋นอะหยังนักก่อ เห็นหลานเปิ้นบอกว่า ป้าแกเป๋นความดันโลหิต น้ำตาลตก วันนั้นยังหันไปบกหญ้าอยู่เลย ก็นะว่าป้าจันเป๋นอะหยังบ่ชอบไปหาหมอ นั้นนะปี้ อย่างน้องนะบ่เกยไปตรวจเช็คสุขภาพเลย เริ่มกั๋วแล้วว่าจะเป๋นโรคอะหยังก่อ ใจ๋เย็นๆ ปี้ว่าตางตี้ดีเฮาต้องไปตรวจสุขภาพ เปิ้นมีโปรแกรมนัดตรวจกู้ปี๋ ไปตรวจ จะได้ฮู้ว่าเฮามีความเสี่ยงเป๋นโรคอะหยังพ่อง ฮู้ก่อนจะได้เตรียมตั๋วก่อน ฮักษาก่อน บ่ต้องมานั่งกังวล อันเดียวเฮานัดกั๋นไปตรวจสุขภาพตี้โฮงยา ครบปี๋พอดีแล้วเนี่ย เจ้าปี้ ป้า ป้า วันพูกเฮานัดกั๋นไปเลยเนาะ จะไปลืมเนาะ ตรวจสุขภาพประจำปี สิ่งดีที่ควรทำ รู้ก่อน เตรียมตัวก่อน เพื่อเข้าสู่ช่วงสูงวัยอย่างมีคุณภาพ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์ สาธารณภัยเป็นเรื่องที่ต้องใส่ใจ ช่องทางการรับรู้ข่าวสารเตือนภัยทำได้ง่ายนิดเดียว ซึ่งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแนะนำช่องทางไว้ โดยโทรมาที่ 1784 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง รู้ รับ ปรับตัว ฟื้นเร็วทั่วอย่างยั่งยืน ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์ Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ teˇ piˆ hpehꞈ g'a ve chi lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ tiˉ cheuˬ leh te leh hpehꞈ g'a ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ yoˬ. A shu yawˇ ve yawˇ kanˉ hk'a dehꞈ te leh awˬ teˇ geh kanˉ hpoˆ te laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ kanˉ te chehˇ ve, uiˍ ve i ve maˇ k'oˆ, teˇ yanˇ le le htawˇ kaꞈ a yiˉ uiˍ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ kanˉ te yaꞈ yaꞈ maˇ te a laˇ ve law k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ htawˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ maˇ g'a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ teˇ piˆ hpehꞈ g'a ve chi lehˬ, ngaˬ hui teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ teˇ hpehꞈ leh awˬ, teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ pfuhˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a suh teˇ geh hk'a dehꞈ g'a ga te chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ teˇ piˆ chi hk'e hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Chi lehˬ, ngaˬ hui htaiˇ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve, peuˬ laˇ ve 13 nyi, 3 ha pa, maˆ chi ha pa, 2514 hk'awꞈ htaˇ, mvuhˇ awˬ วิทยาลัยวิชาการศึกษาประสานมิตร k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ca guˇ e htaˇ, htaiˇ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ piˇ yaˇ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yoˬ. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve awˬ hkawˇ chi lehˬ, Laˇ huˍ hkawˇ tawˇ peuˬ awˬ ti จังหวัดเชียงใหม่ AM naˍ baꞈ 1476 kilohertz. Teˇ nyi le le mvuhˇ lawꞈ k'aw hpawˇ awˬ yanˇ 11 naˍ riˍ te leh 12 naˍ riˍ, leh mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ 8 naˍ riˍ hk'e taˍ leh 9 naˍ riˍ hk'aˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi le le Laˇ huˍ hkawˇ k'awꞈ chehˇ ve leh, ngaˬ Laˇ huˍ hkawˇ k'awꞈ chehˇ sheˍ ma nawˬ hk'a bon meh ve yoˬ. htaꞈ teꞈ ve, cuˇ lawˬ maˇ shuˍ, haꞈ ve ngaˬ bon soˉ jaˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, shu htaꞈ nyi k'o, shu hk'e le hpehꞈ nyi kaꞈ, nyi ma iˉ jaˇ. Haꞈ ve ngaˬ bon bon maˇ cawˬ, ngaˬ g'a mawˬ taˍ ve, g'a hpuˇ taˍ ve haꞈ ve chi, haꞈ luˬ kuiˬ ehˉ lawˬ, haꞈ luˬ kuiˬ ehˉ lawˬ. Awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve chaw ngaˬ ca maˇ mawˬ. Teˇ hkui teˇ yanˇ ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ka tiꞈ yeˇ leh haꞈ laˇ ve htaꞈ hpu daꞈ gaˇ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve, cuˇ lawˬ maˇ shuˍ, haꞈ ve ngaˬ bon soˉ jaˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, shu htaꞈ nyi k'o, shu hk'e le hpehꞈ nyi kaꞈ, nyi ma iˉ jaˇ. Haꞈ ve ngaˬ bon bon maˇ cawˬ, ngaˬ g'a mawˬ taˍ ve, g'a hpuˇ taˍ ve haꞈ ve chi, haꞈ luˬ kuiˬ ehˉ lawˬ, haꞈ luˬ kuiˬ ehˉ lawˬ. Awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve chaw ngaˬ ca maˇ mawˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ, teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh, awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ tawˇ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh awˬ, ha lehˬ chehˇ sha cawˬ sha chehˇ-aw laˇ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo leh, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ taˉ leh awˬ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ pawˍ loꞈ e chehˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ awˬ pon, a yehˬ te leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, suhˉ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 10 ha pa, October ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 27 nyi, yaꞈ nyi lehˬ vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2024 hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ nyi le le mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ 11 naˍ riˍ taˍ leh awˬ sha g'uˇ, mvuhˇ lawꞈ k'aw 10 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ teˇ nyi le le ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teˇ geh Laˇ huˍ hkawˇ hpaw na leh, neˉ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Leh awˬ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ suhˉ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ suhˉ le le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ yehˬ k'a htaꞈ taˍ uiˍ leh awˬ yehˬ k'a ve awˬ nyi tehꞈ k'oˆ leh teh taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yehˬ k'a hk'aw cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh yehˬ k'a hk'aw daꞈ a laˇ ve law k'o, awˬ baˬ hpawˇ tawˆ la kaꞈ k'awꞈ daꞈ k'ai ve ceˇ le. Teˇ ceuˬ le le chaw awˬ hkuiˉ puiˍ yehˬ k'a hk'aw awˉ lawˉ g'a taˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a shu yawˇ yehˬ k'a htaꞈ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ mehˍ. Yehˬ k'a hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ puiˉ ve law k'o le, g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ maˇ k'oˆ, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ kaꞈ loꞈ la ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ k'a hk'aw maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ puiˉ ve law k'o le, naˬ ve gawˬ ve maˇ k'oˆ le, caˇ caˇ g'aꞈ caˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ g'a caˇ puiˉ ceˇ k'o ma. Chi htaꞈ pa taw le yehˬ k'a lehˬ a yiˇ uiˍ jaˇ law mehˍ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ leh awˬ daꞈ ve yehˬ k'a ehˉ teˇ maˬ hk'a dehꞈ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon le teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o lehˬ le, aꞈ kawˇ viˆ aˉ veh le, aꞈ kawˇ aˉ veh viˆ teˇ hpaˍ, buiˇ nyu viˆ teˇ hpaˍ viˆ la ve yoˬ. Hk'e te leh lawˉ bon lawˉ hkanˇ viˆ kaꞈ le mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ htaˇ viˆ ve suhˉ viˆ maˍ viˆ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ le lawˉ bon lawˉ hkanˇ viˆ viˆ leh le, teˇ hk'aw teˇ le kaꞈ shiˉ te leh le daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ ve awˬ ti teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ shu mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ veu laˇ leh awˬ le ca guˇ e ve lehˬ mvuhˇ awˬ meh hawˉ shawˉ hpawˇ ve daweh mehˆ g'uˇ hk'aw k'oˆ ve ceˇ mehˍ. Mvuhˇ teˇ tawˆ lehˬ le ทุ่งดอกบัวตอง k'oˆ ve teˇ hk'aw teˇ le kaꞈ suhˉ viˆ le lawˉ bon lawˉ hkanˇ viˆ suhˉ ehˍ viˆ ve nyi sha jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o meh hawˉ shawˉ hpawˇ tuˉ k'o, yaꞈ k'aw k'oˆ a laˇ k'o, laiˉ pawˆ g'a dawˇ nyi ve le awˬ lawn k'o, awˬ k'awꞈ k'ai pehˉ jaˇ geh taˆ geh yaꞈ, taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ ve le meh hawˉ shawˉ hpawˇ chaw mawꞈ htawꞈ kaˇ hk'a dehꞈ maˇ g'aꞈ puiˉ ve law k'o kaꞈ, maˇ g'aꞈ to cawˇ ve le. A ma te le k'oˆ k'o, yaꞈ k'aw k'oˆ a laˇ k'o, yaꞈ k'aw tuˉ k'o daꞈ a le piˇ la miˬ sehˉ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ k'awꞈ k'ai pehˉ jaˇ ve teˇ ti hpehꞈ ve yoˬ le. Ca vaꞈ meh hawˉ shawˉ hpawˇ lehˬ, hk'e k'o, teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ lehˬ le laiˉ g'aˇ law k'o awˬ chawˇ paˆ htaꞈ shiˍ daꞈ veu leh, ca guˇ e ve meh hawˉ shawˉ hpawˇ a ma ca nyi ve le k'oˆ k'o le, lawˉ bon lawˉ hkanˇ viˆ viˆ a ve ceˇ mehˍ le. Ngaˇ ha lai ceˇ k'oˆ ma le laiˉ hk'aw k'ai ve naˉ le, teˇ hk'aw teˇ lawˬ kaꞈ suhˉ ehˍ, suhˉ viˆ viˆ a ve le lawˉ bon lawˉ hkanˇ viˆ a ve hk'a biˇ k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o mvuhˇ awˬ meh hawˉ shawˉ hpawˇ chaw kaˆ jaˇ le mvuhˇ kaˆ htaˇ law k'o, hk'e k'o chaw kaꞈ ca guˇ e maˇ jaˇ. Hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ awˬ ha htawꞈ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu teh a leh le hpu baꞈ lehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ gu hehˇ a leh le ca guˇ laꞈ ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่อู hk'aw le ca vaꞈ meh hawˉ shawˉ hpawˇ kaꞈ teˇ hk'awꞈ le le hk'e le suhˉ viˆ ดอกบัวตอง k'oˆ ve naˉ le lawˉ bon lawˉ hkanˇ viˆ ve pawehˇ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 11 ha pa, ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh, 12 ha pa, 12 hk'a gaˬ lawˉ bon lawˉ hkanˇ viˆ viˆ ve pawehˇ lonˉ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Aˉ poꞈ lehˬ gu hehˇ le uˉ tcuhˍ pehˆ, g'uˇ nyiˉ hawˆ tuˬ laꞈ dawˇ hkui dawˇ le hkuˇ nyu bawˬ teˇ hpaˍ gu hehˇ leh awˬ, a yiˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ le awˬ ha htawnˍ tuˬ ve te leh le hpu baꞈ lehˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu hehˇ a leh le teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ lehˬ guiˇ toˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ lawˉ bon lawˉ hkanˇ viˆ viˆ a ve ngaˇ ha lai le teˇ hk'awꞈ teˇ leˬ daꞈ jeuˬ ve suhˉ viˆ viˆ a ve lawˉ bon lawˉ hkanˇ viˆ viˆ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ awˬ dawˬ mehˆ g'uˇ hk'aw จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ ca nyi ca guiˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ รัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยว hpawˇ leh le รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve ceˇ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo guiˇ daꞈ leh ga daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon le โครงการ teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ le guiˇ toˇ e ve k'oˆ ve naˉ โครงการ teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ ve le โครงการ chi kaꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ guiˇ toˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo lehˬ teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ leh guiˇ toˇ e ve k'oˆ ve naˉ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล paˇ awˬ awˬ ha baꞈ tawˆ leh neˇ hui kaꞈ awˬ ha baꞈ tawˆ leh le teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ ve naˉ le, hk'e te leh guiˇ toˇ ve โครงการ chi teˇ hpaˍ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ จังหวัด yoˬ iˉ kaˆ htuꞈ ve luˬ ve siˆ ve g'a hpuˇ ve เชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน a loˬ ca zuhˇ peu eˬ ve mehˍ le จังหวัดสุโขทัย hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ, hk'e k'o iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo le ga daꞈ tuˬ awˬ pon le guiˇ daꞈ ga daꞈ ve awˬ hk'aw lo โครงการ teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ leh guiˇ toˇ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ gaˬ la k'o kaꞈ le shu mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ca guiˇ la ve maˇ jaˇ mehˍ. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ lehˬ high season k'oˆ ve yoˬ le guiˇ toˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve naˉ, gawˬ e teˇ k'o guiˇ kuiˬ kaꞈ le guiˇ sha te toˇ sha le maˇ haw ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o hk'aw k'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ guiˇ kuiˬ awˬ te kaꞈ pehˇ jaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ. Hk'e k'o mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ law k'o le hk'aw mvuhˇ lawˬ naˉ kuiˬ hk'aw k'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ guiˇ toˇ e ve moˬ teˇ hpaˍ nyi ve tcuhˬ g'uiˬ k'a ve teˇ hpaˍ le ca hpuˇ daꞈ e ve naˉ le hk'e te leh, haw ve awˬ yanˇ law k'o laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ awˬ guiˇ ve le maˇ shu daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ lehˬ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ loꞈ e ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ a shu yawˇ awˬ to le kanˉ te hui la jaˇ ve a, laꞈ shawnˍ piˇ ve k'o naˉ awˬ g'aˇ piˇ ve le kanˉ lawˬ jehˇ leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ shiˍ daꞈ veu leh le guiˇ toˇ ve awˬ yanˇ daꞈ jaˇ mehˍ le mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo suhˉ viˆ maˍ viˆ kaꞈ laiˉ ceuˬ viˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Mehˍ g'uˇ hk'aw naˬ hkeu ve hkui shehˍ leh, g'awˇ tawˆ g'awˇ tawˆ g'a ve, yawˬ yaꞈ ve tawˇ hkawˇ shu hk'awˇ maˇ g'a tehꞈ ve, chi pa taw hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ mehˍ haˆ ve Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hui. Laˇ hu ve chaw mawˇ tawˇ hkawˇ tehꞈ cawˬ jaˇ. Maˍ daꞈ ve tawˇ hkawˇ taˇ yawˇ, yawˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'a te yawˇ veuˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve dawˇ na sha ve tawˇ hkawˇ ceh yawˇ daꞈ. G'uiˬsha ve a loˍ nawˬ hk'oˆ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. A te leh k'awꞈ tuˬ jaˇ ve yoˬ. Suh peuˬ ve awˬ tawˆ maˇ cawˇ ve yoˬ. A te htaˇ yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve, chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh ka te a veuˬ. Haꞈ pehnˇ ve ha lehˬ tuˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍ daꞈ ve tawˇ hkawˇ taˇ yawˇ, yawˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'a te yawˇ veuˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve dawˇ na sha ve tawˇ hkawˇ ceh yawˇ daꞈ. Oˇ nawˬ hk'oˆ biˇ la tuˬ yoˬ. Naˆ hoꞈ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'awˇ tawˆ k'o, g'awˇ tawˆ g'a ve yoˬ. Yawˇ yaꞈ ve tawˇ hkawˇ shu hk'awˇ maˇ g'a tehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh kaꞈ te-a veuˬ. Laˇ hui ve chaw mawˇ tawˇ hkawˇ awˬ tehˬ cawˬ jaˇ. Maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ taˇ yawˇ, yawˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'a te yawˇ veuˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve htawˇ, na sha ve tawˇ hkawˇ ceh yawˇ daꞈ. G'uiˬsha ve a loˍ nawˬ hk'oˆ biˇ la tuˬ yoˬ. Maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ taˇ yawˇ, yawˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'a te yawˇ veuˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve htawˇ, na sha ve tawˇ hkawˇ ceh yawˇ daꞈ. G'uiˬsha ve a loˍ nawˬ hk'oˆ biˇ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ nawˬ hk'oˆ biˇ la tuˬ yoˬ. Shu nyi hk'oˆ maˇ daꞈ ve ceˇ ngaˬ k'oˆ hk'aw kaꞈ ve, shu nyi hk'oˆ cawˇ nehˇ mawˬ ve ceˇ ngaˬ nyi hk'oˆ daꞈ jaˇ. Chaw yaˇ hui mehˆ suhˍ nyi pawˬ hk'a miˬguiˬ mvuhˇ naw hk'e daꞈ lawˬ. Shu nyi hk'oˆ daꞈ k'o shu mawˇ yoˬ, ngaˬ daꞈ k'o ngaˬ ve yoˬ. Maˇ daꞈ k'o laˇ htawˇ yaꞈ hk'a piˇ, shu daꞈ k'o shu hui laˇ. Ngaˬ daꞈ leh ngaˬ mehˆ suhˍ cawˇ k'o, shu k'oˆ ve maˇ na-oˬ mehˍ. Shu nyi k'oˆ naˉ ve mawˬ ve ceˇ ngaˬ k'oˆ hk'aw kaꞈ ve, shu nyi k'oˆ teˇ pawehˇ mawˬ ve ceˇ ngaˬ nyi k'oˆ daꞈ jaˇ. Chaw yaˇ hui mehˆ suhˍ nyi mawˬ hk'a miˬguiˬ mvuhˇ naw hk'e daꞈ lawˬ. Shu nyi k'oˆ daꞈ k'o shu mawˇ yoˬ, ngaˬ daꞈ k'o ngaˬ ve yoˬ. Maˇ daꞈ k'o laˇ htawˇ yaꞈ hk'a piˇ, shu daꞈ k'o shu hui laˇ. Ngaˬ daꞈ leh ngaˬ mehˆ suhˍ cawˇ k'o, shu k'oˆ ve maˇ na-oˬ mehˍ. Shu nyi k'oˆ maˇ daꞈ ve ceˇ ngaˬ k'oˆ hk'aw kaꞈ ve, shu nyi k'oˆ cawˇ nehˇ mawˬ ve ceˇ ngaˬ nyi k'oˆ daꞈ jaˇ. Chaw yaˇ hui mehˆ suhˍ nyi mawˬ hk'a miˬguiˬ mvuhˇ naw hk'e daꞈ lawˬ. Shu nyi k'oˆ daꞈ k'o shu mawˇ yoˬ, ngaˬ daꞈ k'o ngaˬ ve yoˬ. Maˇ daꞈ k'o laˇ htawˇ yaꞈ hk'a piˇ, shu daꞈ k'o shu hui laˇ. Ngaˬ daꞈ leh ngaˬ mehˆ suhˍ cawˇ k'o, shu k'oˆ ve maˇ na-oˬ mehˍ. Chi teˇ tawn yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ le yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ teˇ lawn yuˬ veu laˇ leh, teˇ geh dawˇ hk'aˇ yuˬ leh le dawˇ hk'aˇ cehˇ daꞈ k'ai gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui yehˬ k'a k'oˆ ve lehˬ le awˬ hpawˇ miˇ ma lehˬ diˇ daꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ dawˇ ve maˇ oˬ ve maˇ diˇ daꞈ ve, i oˬ ve hehˉ le chaw cawˬ ve lehˬ, yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve awˬ hpawˇ miˇ ma chaw le diˇ daꞈ hk'e jaˇ ve yoˬ. Diˇ daꞈ ve chi htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui teˇ hpawˇ k'awꞈ nyi ve law k'o, neˉ hui yehˬ k'a hk'aw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ g'a yaw tawˆ la ve htaꞈ pa taw, diˇ daꞈ ve htawˇ kaꞈ teˇ hpawˇ htaꞈ nyi law k'o daꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le ngaˬ hui diˇ daꞈ hpehꞈ-aw ceˇ le, yehˬ k'a taˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma diˇ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ le ngaˬ hui diˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ aꞈ maˇ heuˆ-oˬ, ngaˬ nawˬ aꞈ baˬ ve yoˬ k'oˆ leh le chi hk'e taˇ k'oˆ diˇ daꞈ ceˇ mehˍ le. Diˇ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma le diˇ daꞈ hk'e jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le awˬ lawn chi htaꞈ teˇ geh na leh awˬ g'aˇ yuˬ sheˍ mehˍ. Yehˬ k'a taˍ ve lehˬ le, neˉ hui awˬ hpawˇ miˇ ma chaw ciˬ leh ha tehˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Ciˬ leh ha tehˬ neˉ awˬ le maˇ cuˇ daꞈ maˇ hpehꞈ kaꞈ le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o, yawˇ huiˉ ma hk'a yawˇ huiˉ ma kaꞈ geuꞈ daꞈ ve yoˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ ceˇ mehˍ. Neˉ hui yehˬ k'a taˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o le, ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma diˇ daꞈ ve awˬ lawn lehˬ, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le k'oˆ k'o le, teˇ pawˆ pawˆ law k'o le, i jaˇ ve awˬ lawn le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ve awˬ lawn le, teˇ g'aˇ k'o chi hk'e caˇ, oˇ teˇ g'aˇ k'o oˇ hk'e caˇ k'oˆ leh le, maˇ hawˍ daꞈ g'a ve htaꞈ pa taw le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ pa taw kaꞈ diˇ daꞈ ve yoˬ. Leh le teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o le, kaˇ g'aꞈ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ te leh diˇ daꞈ ve yoˬ le. Htiˍ yoˬ ceˇ, a yehˇ g'aꞈ k'oˆ chaw paˉ k'e oˇ paˉ k'e k'oˆ k'o le, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ le ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma geh lo le tawˆ la ve pa haˉ diˇ daꞈ ve awˬ lawn lehˬ, awˬ tehˬ tehˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi ma gawˬ lehˬ te leh dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, diˇ daꞈ taˍ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chaw le i jaˇ-oˬ ve awˬ lawn yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ lawn lonˉ chu hu hu te leh diˇ daꞈ k'ai puiˉ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ lawn chi hiˉ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh le ngaˬ hui k'oˆ daꞈ diˇ daꞈ leh awˬ peuˬ laˇ ve uˉ htaˇ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ k'awꞈ yuˬ pawˇ veu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ te k'o shaˍ diˇ daꞈ hehˇ k'ai ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ law k'o, hk'e k'ai le ngaˬ hui diˇ daꞈ ve, ngaˬ hui diˇ leh g'aˇ ve htawˇ kaꞈ le dawˇ nyi jaw laˇ nawˬ hui teˇ pawˆ pawˆ k'o, diˇ leh g'aˇ ve law k'o kaꞈ le aˬ htoꞈ ma g'a le le nawˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi le. Diˇ daꞈ leh g'aˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma g'a le. Nawˬ g'uˇ suhˍ chehˇ taˍ ve chaw le nawˬ haꞈ ve chaw maˇ heˆ laˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o nyi ma haw ve awˬ hk'aw lo le awˬ lawn chi hiˉ ve kaꞈ awˬ lawn lonˉ chu hu hu te yuˬ taˆ la leh le diˇ daꞈ puiˉ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ chaw le maˇ diˇ daꞈ kaꞈ maˇ daꞈ ceˇ mehˍ le. Diˇ daꞈ ve chi kaꞈ le daꞈ ve hpawˇ kaꞈ cawˬ law le. Maˇ diˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le nyi ma hk'aw lo hk'aˬ hk'e cawˬ kaꞈ le beuꞈ keu tawˇ keu a leh, maˇ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le oˇ aˬ miˍ suhˍ lonˉ tehˬ a ve poˆ hkawˇ laˇ ve hk'e le k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ paˉ leh teˇ paˉ kaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a la ve yoˬ. Hk'e k'o le ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ daꞈ diˇ daꞈ ve chaw le htaˇ maˍ daˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ diˇ daꞈ daꞈ e te leh naꞈ uˉ maˇ te daꞈ daꞈ e te leh le, maˇ dawˇ cawˇ ve beuꞈ kaꞈ le nyi ma hk'aw chi hk'e te g'awˆ keu a ve law k'o, oˇ hk'e te ve lehˬ le kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Yehˬ k'a hk'aw lo g'a hpehꞈ a laˇ k'o, jaˇ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le mawꞈ k'aw behˇ lehˇ behˇ lehˇ k'oˆ leh diˇ daꞈ ve chaw le, oˇ kaꞈ k'oˆ a k'o, oˇ kaꞈ diˇ a k'o, oˇ hk'e te peuˬ e ve htaꞈ pa taw, hk'e taw taw kawˆ lawꞈ lawꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chaw yaˇ chaw ngaˬ k'oˆ a ve, ngaˬ dawˇ a ve law k'o cawˇ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e te dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chaw yaˇ chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ le เหตุผล cawˬ ve yoˬ le. A shu yawˇ awˬ to yawˇ awˬ hk'aw lo เหตุผล cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o le ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ ve htawˇ le diˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le teˇ g'aˇ ve teˇ g'aˇ ve awˬ lawn pa haˉ cawˬ ve kaꞈ g'a k'oˆ g'a kaˇ leh g'a k'oˆ daꞈ ve htaꞈ pa taw, na g'a daꞈ ve le awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la puiˉ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ ve chi lehˬ le, suhˉ ve dawꞈ kuˬ laꞈ le yaꞈ k'aw hk'aˇ suh hk'awˇ a leh k'ai ve maˇ heˆ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o iˉ chu kaꞈ cawˬ le, haˉ pui suhˍ kaꞈ cawˬ leh hkui hteˆ pui ve kaꞈ ca cawˬ puiˉ a. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ ve awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ le ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ ve nyi ma cawˬ leh le teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ, venˇbaˆ maˇ taˍ daꞈ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ le ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Yehˬ k'a hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma diˇ daꞈ ve htawˇ kaꞈ le daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ leh le maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma le maˇ na g'a daꞈ ve, maˇ dawˇ cawˇ ve beuꞈ ve awˬ lawn cawˬ ve law k'o kaꞈ le teˇ pawˆ teˇ hk'a dehꞈ mui a leh k'oˆ daꞈ, nyi ma hk'aw tawˇ keu a leh le hk'e te beuꞈ a ve hk'e te baˬ ve taˇ te le. Chaw yaˇ chaw beuꞈ leh le maˇ na g'a daꞈ leh naꞈ uˉ maˇ te daꞈ ve law k'o lehˬ, hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ na g'a daꞈ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ na g'a daꞈ beuꞈ leh awˬ k'oˆ daꞈ k'o le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui nyi ma gawˬ lehˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le dawˇ mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ miˇ ma k'oˆ ve kaꞈ cawˇ a law le chi hk'e yoˬ law, ngaˬ hpawˇ k'oˆ a ve kaꞈ cawˇ a law k'oˆ k'o le teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ neˉ hui nyi ma hk'aw lo kaꞈ dawˇ g'a leh le ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw lo haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˇ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, dawˇ hk'aˇ awˬ g'aˇ teˇ geh yuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ ve mehˆ shiˍ mehˆ caˆ hk'aw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi leh maˇ bvuhˬ. Ngaˬ haꞈ ve Chi teˇ taw a poˍ hk'ai ve awˬ yanˇ yoˬ. Ve lehˬ, chaw mawˇ leuˆ baˬ taˍ ve hk'e maˇ gaˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh maˍ shaˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ leh uiˍ la mvuh la htaˇ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ nehˬ taˍ pehˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, teˇ pawˆ htaˇ mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ moˍ chi hk'e k'oˆ daꞈ ve ceˇ. Yaꞈ nyi teˇ co-e ve chaw mawˇ chi teˇ hpaˍ yehˇ caˇ maˇ g'a-oˬ. Awˬ hk'awꞈ leh-oˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ g'a maˇ g'a mi-oˬ. Hk'e k'oˆ leh, chaw mawˇ htaꞈ taˍ nehˬ taˍ pehˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ htaꞈ jawˇmawˇ lonˉ g'a kaˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, jawˇmawˇ lonˉ chi ve yawˇ ve a maꞈ lonˉ htaꞈ hpehˇ leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi hk'e k'oˆ ve awˬ tehˬ awˬ na yoˬ laˇ. A maꞈ lonˉ, nawˬ mvuhˇmiˬ teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ, teˇ venˇ peuˬ teˇ venˇ k'ai leh ca chaꞈ nyi k'oˆ piˇ-a htaˇ, a maꞈ lonˉ chi kaꞈ jawˇmawˇ lonˉ tcuh ve hk'e ca chaꞈ nyi k'ai ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ daꞈ chehˇ ve, g'a g'a na g'a na leh awˬ leh meuˇ jawˇmawˇ lonˉ geh gaˬ la htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ-oˬ, nawˬ g'a kaˇ ve hk'e yoˬ law. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ yaˇ nehˬ yaˇ nu chi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui chaw mawˇ uˉ hpu paˇ hpu ve teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ve teˇ co-e ve chaw mawˇ yehˇ caˇ maˇ g'a-oˬ. Awˬ hk'ehꞈ leh-oˬ k'oˆ leh awˬ hk'e taˍ nehˬ taˍ pehˆ guiˇ chehˇ ve law k'oˆ piˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ chi ve dawˇ nyi leh yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ na nyi hkawˇ teˇ maˬ yuˬ tawˆ leh awˬ hk'e mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo cawˬ nyaˍ laˇ ve ceˇ. Yaꞈ nyi ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ jawˇmawˇ lonˉ na nyi hkawˇ chi teˇ maˬ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ nawˬ hui maˇ yaw hk'awꞈ laˇ g'a ve k'o, nawˬ hui htawnˍ hk'aw g'a loꞈ-e peuˬ tuˬ yoˬ mehˍ. Awˬ yanˇ suhˍ nyi ceh teh taˍ laˇ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Na nyi hkawˇ chi ve awˬ hk'e chi hk'e yoˬ. Nawˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw tehꞈ k'oˆ ve pa taw, nawˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ ve law k'o, shehˇ shiˍ caˉ hkeh g'awꞈ veu laˇ teˇ g'aˇ teˇ caˆ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Shehˇ shiˍ caˉ hkeh g'awꞈ veu laˇ k'oˆ piˇ ve. Chi ve htaꞈ suhˍ nyi awˬ yanˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Suhˍ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui leh maˇ g'awꞈ veu laˇ g'a law k'o, nawˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ htawnˍ hk'aw yuˬ keu laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ cawˬ nyaˍ piˇ-a ve. Awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ chi awˬ hk'aˇ chi hk'e gu taˍ ve yoˬ. A shaꞈ 60 hk'awꞈ taˍ leh awˬ htaꞈ ve chaw mawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo shiˍ keu leh awˬ hk'e hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ-a ve. Yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ kaꞈ chaw mawˇ teˇ hpaˍ ca hpuˇ ca mawˬ daꞈ la tuˬ a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e yehˬ k'a teˇ maˬ cawˬ ve, chaw mawˇ chi ve teˇ g'aˇ awˬ hkui sheh maˇ daꞈ ve pa taw, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ a shaꞈ 60 hk'awꞈ awˬ htaꞈ ve jawˇmawˇ htaꞈ g'aꞈ ca leh teˇ kaˬ tiˉ shaw hpoˆ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ htaˇ, miˬ k'oˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ yaˇ paˍ chi awˬ pa htaꞈ yuˬ leh faˉ taˍ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, awˬ yaˇ paˍ chi ve jawˇmawˇ lonˉ ve na nyi hkawˇ htaꞈ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ jehˬ daꞈ leh awˬ hk'e shehˇ shiˍ caˉ hkeh g'awꞈ tuˬ ve hk'aˬ hk'e te leh g'awꞈ g'a tuˬ ve jehˬ daꞈ leh dawˇ nyi leh te ve hk'aˬ hk'e te g'a te maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh, yaˇ paˍ chi ve awˬ pa hk'aw faˉ ve yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ, awˬ pa naꞈ uˉ te piˇ ve ceˇ. Ngaˬ pa-oˬ, yaꞈ shawˉ lehˬ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ ngaˬ nawˬ htaꞈ caˇ tuˬ yuˬ caˍ la ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ shawˉ caˍ laˇ k'o lehˬ ngaˬ nawˬ geh maˇ g'a laˬ-oˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Awˬ pa chi a htoꞈ ma te le yaˇ paˍ-oˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Jawˇmawˇ lonˉ k'oˆ ve awˬ hk'e, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shehˇ shiˍ caˉ hkeh g'awꞈ veu laˇ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpawnˬ leh dawˇ nyi kaꞈ, shehˇ shiˍ caˉ hkeh g'awꞈ maˇ g'a k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ leh shehˇ shiˍ caˉ hkeh g'awꞈ maˇ g'a k'o, jawˇmawˇ lonˉ ngaˬ hui htaꞈ hpeh leh htawnˍ hk'aw keu laˇ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ teˇ g'aˇ kaꞈ kanˉ chi teˇ maˬ te maˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui htawnˍ g'a geh peu-eˬ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ-a htaˇ, awˬ pa chi g'uiˬ ve ceˇ. Awˬ yaˇ paˍ tawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, hk'e te leh awˬ yaˇ paˍ chi awˬ pa g'uiˬ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ a ve yoˬ. Ngaˬ pa nawˬ meh aˬ htoꞈ ma dawˇ g'a leh g'uiˬ ve le. Ngaˬ hui k'o dawˇ haˍ ve, nawˬ k'o ha lehˬ tuˬ hpehꞈ ve, nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ g'a le k'oˆ piˇ-a htaˇ, awˬ pa chi yaˇ paˍ dawˇ hk'aˇ piˇ ve ceˇ. Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ taˇ dawˇ haˍ. Nawˬ jawˇmawˇ lonˉ g'uˇ suhˍ nawˬ huˉ leh tawˇ g'a yaw htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ. Jawˇmawˇ lonˉ-oˬ, ngaˬ hui awˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, to a yaꞈ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ piˇ ve, oˇ ve maˇ peꞈ laˇ k'o ngaˬ hui te maˇ g'a. Hk'e k'o nawˬ shehˇ shiˍ caˉ hkeh g'awꞈ k'oˆ laˇ ve chaw, shehˇ shiˍ caˉ hkeh chi ve hk'aˬ hk'e g'awꞈ cawˇ ve, hk'aˬ suh g'awꞈ cawˇ ve, nawˬ awˬ k'aw lawˉ to a yaꞈ teˇ maˬ peꞈ laˇ. Chi a nyi a leh ngaˬ hui g'awꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ a k'oˆ piˇ ve ceˇ. Awˬ yaˇ paˍ tawˇ maˍ. Hk'e te leh awˬ pa chi ve awˬ yaˇ paˍ tawˇ maˍ piˇ peuˬ leh awˬ taꞈ iˉ chehˇ a. Hk'e k'o awˬ yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ jawˇmawˇ lonˉ kuˬ leh teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ na nyi ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, hk'aˬ teˇ g'aˇ jawˇmawˇ g'uˇ suhˍ huˉ leh dawˇ yaw kaꞈ, jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui te maˇ g'a, shehˆ shiˍ caˉ hkeh g'awꞈ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa maˍ piˇ taˍ ve yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ huˉ la htaˇ gaˬ leh, tawˇ chi hk'e yaw ve ceˇ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'e to a yaꞈ teˇ maˬ maˇ teꞈ laˇ k'o ngaˬ hui te maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ hui a shehˆ shiˍ caˉ hkeh g'awꞈ tcuh laˇ gaˇ ve chi, hk'aˬ suh g'awꞈ cawˇ ve, hk'aˬ hui g'awꞈ cawˇ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw g'awꞈ maˇ g'a. Nawˬ awˬ k'aw lawˉ to a yaꞈ teˇ maˬ teꞈ laˇ hk'e k'oˆ piˇ ve ceˇ jawˇmawˇ lonˉ a. Hk'e k'oˆ piˇ a htaˇ jawˇmawˇ lonˉ chi yaˇ nehˬ chi ve teˇ g'aˇ kaꞈ teˇ kaꞈ yuˬ teh sheˍ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ na k'ai. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh teˇ g'aˇ kaꞈ te g'a k'oˆ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ awˬ to a yaꞈ teꞈ laˇ k'oˆ ve lawˬ ve pa taw, yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ k'awꞈ kuˬ tawˆ leh na nyi piˇ ve ceˇ. Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ tawˇ chi teˇ hkawˇ yaw tawˆ la ve chi, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ laˇ. Maˇ heˆ leh nawˬ teˇ g'aˇ g'aˇ, chaw mawˇ teˇ g'aˇ g'aˇ nawˬ htaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ leh k'oˆ ve tawˇ hpehꞈ ve laˇ k'oˆ leh na nyi piˇ ve ceˇ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ hteˇ k'oˆ mehˍ. Nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve law k'o, nawˬ htaꞈ ngaˬ awˬ bon laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve dawˇ hk'aˇ maˇ heˆ leh chaw mawˇ teˇ g'aˇ g'aˇ ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve law k'o kaꞈ, nawˬ htaꞈ ngaˬ taˍ uiˍ taˍ mvuh laˇ tuˬ yoˬ k'awꞈ k'oˆ piˇ a htaˇ, yaˇ paˍ chi yawˇ hpawˇ sho kuiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ k'oˆ kaꞈ sho kuiˬ maˇ cawˬ. Sho teˇ g'aˇ ve dawˇ hk'aˇ k'oˆ kaꞈ yawˇ sho kuiˬ maˇ cawˬ. Dawˇ haˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ hteˇ k'oˆ k'oˆ piˇ ve pa taw, yaˇ paˍ chi kaꞈ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ lehˬ dawˇ maˇ tawˆ ve dawˇ hk'aˇ yoˬ. Tawˇ chi teˇ hkawˇ ngaˬ yaw tawˆ la ve lehˬ, ngaˬ pa mawˇ jaˇ peuˬ ve teˇ g'aˇ k'ai maˇ puiˉ ve geh dawˇ hk'aˇ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ piˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ chi ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ kuˬ tawˆ leh k'oˆ piˇ ve, Nyi, yaꞈ nyi nawˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'oˆ daꞈ chehˇ ve, chaw mawˇ shiˍ ve awˬ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ aꞈ kehˉ viˉ a ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ aꞈ nawˬ hui na g'a tcuh gaˇ ve, nawˬ hui yaˇ nehˬ awˬ hk'e maˇ heˆ law. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ shiˍ ve leh chaw mawˇ shiˍ ve aꞈ pehˇ daꞈ htaˇ, chaw mawˇ yaꞈ nyi teˇ co ve chaw mawˇ yehˇ caˇ maˇ g'a-oˬ, nawˬ hui k'oˆ chehˇ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi chaw mawˇ teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ leh nawˬ hui yaˇ nehˬ dawˇ hk'aˇ tehˆ nyi htaˇ, nawˬ hui shiˍ jaˇ-oˬ dawˇ kaꞈ chaw mawˇ htaꞈ maˇ g'aꞈ mi. Chi pa taw yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, yaꞈ nyi teˇ co ve chaw mawˇ lehˬ yehˇ caˇ maˇ g'a-oˬ, awˬ hk'ehꞈ nehˬ jaˇ-oˬ tehꞈ nawˬ hui taˇ taˍ yuˬ taˇ taˍ pehˆ k'oˆ leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ jawˇmawˇ lonˉ chi maˍ piˇ sheˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a k'oˆ maˇ g'a te tuˬ, yaˇ nehˬ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ awˬ pon, kaˇ law chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'e geh chi hk'e henˇ yuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ hehꞈ paˍ mvuhˇ miˬ hk'aw tawˆ la ve teˇ nyi htaˇ taˍ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ cuꞈ daꞈ maˇ g'a sheˍ. Oˇ g'a hpaˆ daꞈ chehˇ-oˆ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'aˬ miˬ chehˇ htawˇ, haˆ daꞈ pehˇ daꞈ ve maˇ cawˬ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ g'a hpaˆ daꞈ ve yoˬ. Oˇ dawˇ nyi yaˇ gaˬ-oˬ mehˍ. Laˇ hpehꞈ la ve awˉ lawˉ, dawˇ nyi k'o mehꞈ yuˬ htawˇ tawˆ laˇ-oˬ. Hk'aˬ hk'e te leh shu hk'e hpehꞈ tuˬ naˍ, oˇ haꞈ daꞈ yaˇ gaˬ-oˬ mehˍ. Laˇ huˍ yaˇ-oˬ, nawˬ hk'aˬ lo g'a chehˇ htawˇ nawˬ Laˇ huˍ tehꞈ taˍ leuˬ. Nyi ma hk'aw hk'a htaꞈ htawˇ dawˇ nawˬ mehˍ. Laˇ huˍ teˇ g'uiˬ tiˉ yoˬ. Laˇ huˍ yaˇ-oˬ, nawˬ hk'aˬ lo g'a chehˇ htawˇ nawˬ Laˇ huˍ tehꞈ taˍ leuˬ. Nyi ma hk'aw hk'a htaꞈ htawˇ dawˇ nawˬ mehˍ. Laˇ huˍ teˇ g'uiˬ tiˉ yoˬ. Laˇ huˍ nyi huˍ maˇ cawˬ. Haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ, Laˇ huˍ shi, Laˇ huˍ naˆ, Laˇ huˍ hpuˉ, Laˇ huˍ a gaˉ, Laˇ huˍ k'awꞈ, Laˇ huˍ nyiˉ, hk'a peu-eˬ kaꞈ le ngaˬ hui lehˬ Laˇ huˍ teˇ g'uiˬ ceh tiˉ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo chehˇ taˍ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve tehꞈ taˇ luˇ piˇ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ nyi ma shiˍ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ le a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ puiˉ ve nyi ma shiˍ cawˬ tuˬ loˍ jaˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ teˇ co-e ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lehˬ, chi beuꞈ lehˬ Laˇ huˍ hpehꞈ ve shu suhˍ e la ve kaꞈ kawˆ lawꞈ lawꞈ te leh, Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ maˇ yaw daꞈ. Te te k'o le Laˇ huˍ chaw ceuˬ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ kaꞈ maˇ haꞈ shaˉ maˇ veuꞈ leh, te te k'o le awˬ pa awˬ e kaꞈ Laˇ huˍ, awˬ puˍ awˬ pi kaꞈ Laˇ huˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ nehˬ uiˍ tu la ve teˇ moˍ lehˬ Laˇ huˍ maˇ hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ pa taw le Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ maˇ yaw daꞈ leh le Laˇ huˍ hpehꞈ e la ve kaꞈ kawˆ ve shu suhˍ e la ve chi hk'e, yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ uiˍ tu la chehˇ ve teˇ hpaˍ geh lo hpehꞈ k'ai maˇ ve law. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw mawˇ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ le. Awˬ yanˇ maˇ le sheˍ htaˇ, awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ, hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ. Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ mehˍ, dawˇ mi leh g'aꞈ maˇ mi k'oˆ ve le chi teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a loꞈ e tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ tu la nawˇ la leh, Laˇ huˍ chaw ceuˬ k'oˆ ve chi le chaw liˇ vaˇ liˇ maˇ g'a mehˉ k'ai tuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ tu la leh, a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh haꞈ shaˆ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, caˬ suhˉ caˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o le caˬ suhˉ awˬ caˇ ve awˬ liˇ chi teˇ maˬ htawˇ kaꞈ, a shu ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ co-e kaꞈ taˍ laˬ taˍ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ caˇ peuˬ teˇ caˇ htawˇ kaꞈ, neˇ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ te laˬ taˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a ga haꞈ shaˉ k'ai sheˍ. Leh le chi teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve hpawˇ htawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ teꞈ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ taˉ leh mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ taˍ paw loꞈ e ve awˬ kaˍ lehˉ lo leh, neˇ hui chaw yaˇ caˇ yaꞈ dawˬ yaꞈ caˇ hpiˇ caˇ yaꞈ, g'awˇ piˍ naˍ aˉ k'aꞈ lu ve g'awˇ piˍ awˬ nyi te naˍ ve a naˍ, chi teˇ hpaˍ hpehꞈ maˇ ve law. Neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ ve dawˬ ve hpawˇ htawˇ shaˍ tiꞈ teꞈ mehˍ. Leh le, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ aˉ leh mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ taˍ loꞈ e chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve, a naˍ awˬ pfuhˇ ma kaꞈ laiˉ ceuˬ g'aˇ hteꞈ pawˍ tawˆ la chehˇ ve law. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ cawˬ leh, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh hpehꞈ la chehˇ ve, a naˍ awˬ pfuhˇ ma teˇ ceuˬ le le teˇ a naˍ le le htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ leh awˬ puˍ g'aˇ g'a k'ai tuˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ htawˇ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ pawˆ shiˍ laˇ kaˇ laˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. G'a ga hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ pon ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. jaˇ ve, G'uiˬ ma daꞈ k'o taˇ nyi yaˇ k'o la ceˇ, G'uiˬ ma yaˇ yaˇ tuˬ k'awꞈ k'oˆ leh. ประจำเรือและเจ้าหน้าที่ในการจัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารค